pelltari a marcio ar ôl nifer o waith i'w wneud. Iesu mam, mae'n amser i gigio rwan. Diwrnod ar ei gweithio yma da. Symai, Lawrence ydw i, Siastog, Lawrence Boriog. Es Idboriog o Midmondo mod i o'r rôl metal detector, Idfon o detector. Dyma'r detector, felly, switch on. Achos beth dwi'n mynd i'w wneud yw fydd i symud ymlaen ar y cornel. Felly, mae'n amser i'w weithredu gyda metal detector. Felly, tata, welach di wedyn. Oes, mae'n amser i symud ymlaen, of course. Felly, mae gynta nhw, dyma ble dwi wedi digo cymbo hir, ble dwi wedi chwilio am horseshoes, nails, gwydr nath wedi torri. Felly, rwan, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r ochr hwnnw ar y cornel, felly. Okay. Yma, a wedyn defnyddio brwsh. Dwi'n mynd i cadarnhau gyda metal detector. Right. Digga. Na, just a phone. Let's stick. Yeah. Right. Right. Mae rhaid i fi ond yr gofalus. Dyma pam dwi wedi digio yn gofalus. Achos dwi ddim yn eisiau sbolio natur. Ond weithiau, da chi ddim yn perffaith o gwbl. Achos nifer o stwff i wneud. Be dwi wedi darganfod? Na, jyst y cerig. Na chdi. Unwaith eto, another nail. Yma. Felly dwi byth yn mynd i anghofio. Gyda metal detector. Y reswm y dwi'n gallu neud o, achos dwi eisiau cadarnhau ble yn union yw unrhyw relics dan y flaw. Felly dwi ddim yn eisiau just parhau i digio heb cadarnhau. Mae'n drwg gan i am sbolio. Gwydr. Gwydr nath wedi torri. Felly, gyda nail yma. Na chdi. Unwaith eto, another nail.
Yna o arall. Neu o rybdau, rwan. Oes minute. Okay, tro olaf. Ar gyfer cornel yma. Okay. Oops. Oppa. Yep. Ja, rhaid I fi andra gofalus gyda roots. Achos drwy ddim yn eisiau. Yep. Yna o arall. Shut up nail. Siwr o fod. O gobeithio. Dwi'n mynd I chwilio am stwff dar iawn. Gobeithio. Gobeithio wir. Okay. Dwi wedi darganfod, mae'n dwi'n meddwl, yr eitem yma metal, dwi'n meddwl rhywbeth da chi wedi rhoi cloi neu y door handle I mewn, felly ti'n gallu gweld y modryb trwy hyn, ond os dwi wedi gwared y dirt allan, na chdi, dyna ni. Neu, dwi'n meddwl, mae rhywbeth gwahanol. O wel, gan I weld, a gyfer cylyniad, felly, mae hwnna'n peth da iawn y dwi wedi darganfod. Wedi siarad yn yr iaith Gymraeg pan gwneud weithred gyda metal detector. Of course, y peth trist yw, does neb o Cymru eraill byth yn mynd I wneud yn. Ella achos dydyn nhw ddim yn cael diddordeb. Neu, gwybod ohonyn nhw yn caru gwneud metal detecting, ond maen nhw'n rhoi swyl I siarad ar y fideo, I creu fideo pan wedi siarad, achos dydyn nhw ddim yn eisiau clywed nhw be maen nhw'n deud, neu beth yw sôn y llais nhw. Dwi'n meddwl, dwi wedi, unrhyw bricks. Okay. Okay. Ar ochr yma. Okay. I parhau wedyn. Fe dwi wedi darganfod, mae gynddyn nhw rhywbeth fel gwydr yma. Yn anffodus, dwi'n credu mae hwn yn gwydr nath wedi torri. Byth yn unrhyw boteli be dwi wedi darganfod am unrhyw fideos diweddar neu unrhyw lluniau diweddar. Ac of course dwi wedi cael subscribers newydd, un o'r Alban, a 2 o Hwngari nath nhw wedi caru fideos fi pan nes I gwneud y fideos am unrhyw boteli. Ugain, mod I rhywbeth selec. Edge Usenet. Neil. Edge Usenet is a gadw modiar fiadol gadw modiar i'r adgosnog fel hoed Lego Yatzig. Gosyn am sepan a gyd foetog hoed i'r adgosnog fel os ein shot yn amgro mert os origi ufegeg is ugain megalatwm da fideo dot o ufegeg is Dorion nhw. David B. Gosise pen hoed i'r atgosnog fel osgirau. Okay, o'n at y Cymraeg. Be dwi wedi darganfod. Okay, mae rhaid I fi canolbwyntio rwan. Mae ganddo nhw top. Waw, top ar gyfer boteli. Ond beth yw hwn? Waw. Okay, mae rhaid I fi glannu hyn wedyn. Wedyn mae ganddo nhw pen. Rwan mae ganddo nhw gwydr yma. Gwydr nath wedi torri. Here we go. Na chdi. Yn anffodus, mae hwn yn
unrhyw boteli naffa wedi torri yn barod. O, trist iawn. Dim yn lwcus o gwbl. Nac oes, na chdi. Dim yn lwcus o gwbl. O. Oce, digon mo dwfn. Fyna chdi. Oce, dwi'n mynd i'n parau. Nes ymlaen. Arall dwi wedi darganfod. Oes, yn neu o arall. Ond drwy gen i worm. Haha, ia. Na chdi. Oce. O. O, ydy hyn. Ia. Neu o. Un beth arall. Ia. Oce. Rhaid I fi. Ond ar y gyfales. Ble dwi. Yn union dwi'n digio. Yn neu o. Ia. Bechod. Smaen o'r rhywbeth diddorol. Oes. Oce. Aha. Be dwi wedi darganfod. Oce, brws. Yn neu o faw. Yn neu o faw, dwi'n credu. Na? O, mwy na hyn? Oes. Oes. Mae hwnna'n neu o faw. Oes. Gwych. O, well na dim byd, yndi? Neu o arall. Oes. Gwych, yndi? Gwych. Amdan? Ia. Na, stick. Ffon. Rhan gyda'r deilan. Iesu ma. O, agwydau. Na, agwydau nath wedi torri. O, wel. Unwaith eto, a na fy neo. Y neo arall, dwi'n credu, oes. Mae yna lot ohonyn nhw dan y blaw. Oes, mae yna pwysigrwydd gyda nails i cysylltu unrhyw eitemau efo'i gilydd, neu defnyddio nails ar gyfer fframio portreads ar y wal. Neu... Wel, mae yna pwrpas, nifer o pwrpas wahanol i defnyddio nails, a dyma pan mae ganddyn nhw nails dan blaw. Na chdi. Y neu o arall. Be dwi wedi darganfod? Waw! Mae ganddyn nhw modryb. Modryb dwi'n credu ar gyfer binders. O, waw! Mae'n bendigedig. Oes, ar gyfer cylyniad wedyn. Oce.